Oke, jadi hari ini aku mau hapusin make up aku yang, tapi sayang sih cuman kita hapus karena aku malas renang, aku lupa tahu. Tapi hapusnya pakai ini aja, soalnya nggak ada si airnya, habis. Aku ambil kapas dulu, aku percepat ya, karena kapasnya habis. Kita pakai tisu aja, cekidot. Lipstiknya yang susah. Pakai air, tungguin. Udah. Oke guys, tapi aku masih pengen pakai lipstick ya. Lipstick ya. Cuman lipstick aja ya, teman-teman sekaligus. Kita cari dulu lipsticknya. Mana ya? Ini tebal banget.